Ukwari antoya chake asenchira ya bene awase ritukoria rero ensengima yabage kwinyura oburwaire bwa asthma ritukorimanyikande ose World Asthma Day ase abamanyi ba marwaire gusabanya getari kurwase chinsinyo au babere bagukwanira igoro y'oburwaire obuiga Dr. Oimeke oyore omunyagetari asinyagetari ya KTRH boigo omusiyo ntenenera nigakwanira amabe y'oburwaire obuiga ase omubere omunyabantu ase boigo abanyagetari bande kurwase chinyagetari au gati abenyagetari ya hema babere bagukwanira oburwaire obuiga nanene kuboria abantu kwenekia bunankweso kyabarekera barorere byorokererio eliyo konyora oburinkoria na boigo obuwenya bwagenkyo muri kito Josephat Amisi nabakagusanga nabwo nagutwariganira roboti rwa senchera y'ubwikirano Jumanne ya kabere yo mutinyo gatano kero mwaka ensengima nige gochengera anana ritukoria asthma asabo batani be sector bachene bago chamo ele kwena na maigerio igoro yoburire obo bwasma korengana daktari Oimeke marito yogokora emeremo asenyagitari ya Kisii teaching and referral nigatoereire anene oburire obo bwasma mboruire borobiobo asthma no burire bwekuba okonyora omuntu agusinyikwa yana yachura oso montago korra ekerarange nase eidogo kendu ebuse erioki oseri musuri itindi korende ebimanyererio by'oburwaire bwa asthma gose egekubekebe mbire biebi ninge okendu nabo kogera asthma yaba igoro efumbi dust abantu abageza ne like animals kama say Gusii those animal far na beko gara pia yachangia those are called predisposing ama risk factors na ndio ko nyora nembe ego koera bangno no gotire getiro gose okore egasi yago ko nyora na embe yako rere wangu yekara kwa rich side ne chuiga njunya gitari noko yana kore igoro oso gosiekana monta otinge ngosiekana tegekuba okomurire njira akoyana kwanyora gatego nyara gukwana akora mangana akona chiranjira oso mondo ne gotire getiro gose chistas osinyo gotira asolio egosiekana gwegekuba oburire obo bwasma mbubwati chanche ndeyonsi bunago tutebe daktari Cosmas Ontondi korwa senyagitari ya ema korende korengana daktari Oimeke nabo muntu akonyara ko bakonyora anene chancho ya ilikuba eye kwirira gotanga anene oburire obo bwasma gosoa aso mubere omwanyabantu oburire bwasma mbubwati vaccine ose eliyogalire go prevent konyora asthma just oburire bwo chana genetics. Okay, now it's hereditary. Bubwati vaccine. Again, to kende kelina kero kwanyori asthma, koso bwato uroro asthma. It's a lifetime disease. It's a chronic disease. The vaccine ero ya influenza. Eyo ekobitulimo omwaka. The timing ya ene season gete yeli kuba. Now around this time baga mutinya around yosa onane. Aso liyo kendo change of weather. Makwana ragocha ale special ayago take vaccine the vaccine no mwana magana bako betu monto magotona bako betu nigo bono abakenya banyarako bagosemiwa banyarako bagutumia amarigo bakonyarako bakwena no kurwa ase chinyagitari yireirere anene komenya amuno burire obwasobwe bwabo nabugo kogendera amuno bukoreri bwabo bwakira rituko ndubata bachezaji abange sana ensengima ndubata bamenyaki ensengima bagwata asthma lakini toko mangana bata asthma kera mane to waka waida asolia kutumeke eliogo inhela yego control to negento burere gore common ana boko kagerana no burere bonde gose pneumonia ekeuno oso burere bonda kinasmo bwate ekero kwanyolire nango kororole for example kororole kagari ekwa kya gofungana kwa igwo korosa bwango okoliga murabotuko ogwasimora mbuyo ko nyagitari kara kwajire nyagitari ogatoro boringori nyagitari ndirago go examine je nono ko yana otegerera mate swati ko stethoscope to use to ategerera go chege kuba ko reporteri gotase ni Ndizi TV kore county